El miedo te hace permanecer sentado cuando todo el mundo se mueve de un lado a otro y no te deja vivir. El miedo te hace pensar que todo es igual, que siempre es lo mismo, repetición de imágenes secuenciales del absurdo y no te deja vivir. El miedo te hace escuchar: el Señor está a gusto, el Señor está bien. La respuesta es clara: sí, bien, gracias, y no te deja vivir. El miedo te hace saber que eres un escritor fracasado, curioso. Ni siquiera lo has intentado y no te deja vivir. El miedo te hace pensar que tus inquietudes van siempre a ese sitio. Excusado, inodoro, qué tontería. Dios, y no te deja vivir. El miedo te hace ver feo a todo el mundo, seres horrorosos, patéticos, que solo dicen tonterías, gilipollez tras gilipollez, y tú los quieres aniquilar, y no te deja vivir. El miedo te hace creer que la Bernarda no es un convento, sino un coño oscuro pestilente, y no te deja vivir. El miedo te hace odiar a todos aquellos que se cuelgan la etiqueta de la identidad, diferenciación, y luego con hipocresía hablan con los subnormales por ellos creados y no te dejan vivir. El miedo te hace pensar: si tienes tiempo, de sobra, ¿para qué? Para nada. Y no te deja vivir. El miedo te hace pensar: qué horrible es ese hijo de puta, que me sujeten, que lo quiero aniquilar, y no me deja vivir. El miedo te hace aparcar en las catacumbas tus remordimientos, para luego representarlos en el teatro de los infiernos, y no te deja vivir. El miedo te hace que tus falsas modestias te las tragues como pedos, y no los puedes escupir, y no te deja vivir. El miedo me hace romper papeles y papeles que antes estaban en blanco, y ahora están escritos con rabia y sin razón, y no me deja vivir. El miedo te hace pensar en no querer lo que quieres y quieres. Quieres con locura apasionada, y no te deja vivir. El miedo a veces te hace pensar que eres indispensable, necesario, útil, cúmulo de incongruencias, y no te deja vivir. El miedo te hace no hablar de las mujeres, de tus mujeres, borrando de tu memoria nombres, días, citas, besos y orgasmos, y no te deja vivir. El miedo te hace esperar con una carnada sabrosa acechando, en la calma de la espera, a ver quién pica, y no te deja vivir. El miedo te hace aislarte en la incomunicación, no querer saber nada de nada, nada de nadie, y no te deja vivir. El miedo me hace sentir la presencia del reflejo de mí mismo que ahora niego, que ahora consiento y más tarde acepto, y no te deja vivir. El miedo te hace desprenderte de todo tipo de crueldad, te hace bondadoso, frágil, débil, asustadizo y no te deja vivir. El miedo te hace reír de una manera descarnada que te conduce a la pérdida natural de todo tipo de sentimiento y no te deja vivir. El miedo te hace sentirte mejor así, dejar a un lado todas tus crisis, neuras, complejos que te llevan al ego maldito y no te deja vivir. El miedo hace que tu ambición, esa montaña gigante por conquistar, te diga con dulzura otro día, después, y no te deja vivir. El miedo hace que tu bondad sea esparcida por el secano, derramada con ciencia igual que semen perdido, sin sentido, ni conciencia, y no te deja vivir. El miedo te hace caminar muy deprisa, tanto que no conoces lo desconocido, vas pisoteando las semillas sin piedad. No habrá cosecha, y no te deja vivir. El miedo hace que tus pasos inseguros conduzcan a ningún lugar, y te crees loco, un loco más, no, un loco, y no te deja vivir. El miedo te hace pensar que no vas bien vestido, que hueles mal, que acabas de llegar y aún no has aparecido. ¿Dónde? Y no te deja vivir.
El miedo no te enseña nada, ni a pensar, ni a sentir, ni a observar, ni a reír, quizás a llorar, y no te deja vivir. El miedo hace que pienses que eres irresistible, único, irrepetible, mente atormentada que se disuelve en el azar, y no te deja vivir. El miedo te hace pensar: ¿has amado alguna vez a alguien? ¿Te has dejado amar? Sepulcro de la desesperación, crápula de la ironía, y no te deja vivir. El miedo hace que tú y tus malditas previsiones, que nunca se cumplen, las pintes siempre de colores, tintes horribles que camuflan una realidad, y no te deja vivir. El miedo te hace ver esas marcas, moratones invisibles en las partes más insospechadas del cuerpo, y te provoca dolor, y te hace sufrir, y no te deja vivir. El miedo te hace siempre ocultar, siempre esconder, con lo bonita que es la luz, la claridad, la transparencia, ladrón de mentiras, y no te deja vivir. El miedo te hace verlo todo como un puzzle interminable que no tiene ni tendrá solución, y no te deja vivir. El miedo te hace ver la pintura de lo superficial, la sonrisa falsa, la máscara oculta de las frustraciones, y no te deja vivir. El miedo te hace temer que te atropellen y que broten todas las tonterías que nacen de labios pintados de ese rojo ocre, de no sé yo qué marca, y no te deja vivir. El miedo te hace que te equivoques en la percepción de las imágenes, aldeanos, humildes, piedras preciosas sin tallar, y no te deja vivir. El miedo hace que te veas a ti mismo interpretando tu papel. Cuidado, vida, no vuelvas a caer, y no te deja vivir. El miedo te hace decir cosas así: ¿dónde está el abuelo? ¿En la terraza? Y no ha cogido la Rebeca, y no te deja vivir. El miedo hace que no puedas hablar otras lenguas, te incomunica, te aplasta. ¡Qué horror de vestido rojo que asesina el atardecer, y no te deja vivir! El miedo hace que digas, que comentes no pasa nada, todo está bien, y sabes que no es verdad, y no te deja vivir. El miedo te hace ocultar tus trofeos en una vitrina opaca, de ahí no saldrán, nadie los conocerá, y no te deja vivir. El miedo te invita a escribir con el estómago vacío. ¿Cuántas cosas hay que hacer con esa tripa ligera? Y no te deja vivir. El miedo te anuncia: es hora del crepúsculo, y los lobos inyectan sus ojos con sangre, amenazando algo tan natural como el sueño, y no te deja vivir. El miedo hace que las sombras se reproduzcan en monedas de oro, ignoradas, en una cata sellada, y no te deja vivir. El miedo hace que tus deberes, los de todos los días, los de tu obligación, sean nefastos, no evolucionen favorablemente, y no te deja vivir. El miedo te hace pensar que folios inmaculados para ti suficientes, pero no, la tinta de tu pluma se puede agotar, y no te deja vivir. El miedo hace que medites demasiado cualquier tipo de actitud o comportamiento, y te ahorques en el pajar negro de la indecisión, y no te deja vivir. El miedo hace que te conviertas en un niño consentido que entre risas destrozas un piano, tecla a tecla, con consentimiento, y no te deja vivir. El miedo te hace observar los fantasmas que van apareciendo para la sublime actuación, todos adornados con plumas, sedas y perfumes, y no te deja vivir. El miedo te hace soportar a tu compañera de viaje. No la vas a asesinar, verdad, pero tampoco perdonar, y no te deja vivir. El miedo te hace ocupar todo el espacio posible, poner cara de asesino, asustar al personal, y no te deja vivir.
El miedo hace que envuelvas tu piel en arsénico para que las flechas de la envidia sean repelidas, clavándose en tu corazón, y no te deja vivir. El miedo te hace desconocer, olvidar los nombres de los personajes que actúan en el gran teatro de tu vida, y no te deja vivir. El miedo te obliga a salir corriendo ante la presión de un amanecer dorado, cielo dibujado en imágenes increíbles, y no te deja vivir. El miedo hace que no sepas en qué página estás, en qué capítulo, en qué libro o en qué año, y no te deja vivir. El miedo te hace despreciar los grandes momentos como si no tuvieran importancia, como si fueran inútiles, como si fueran polvo que el aire lleva a no sé qué lugar, y no te deja vivir. El miedo te hace vomitar sobre la virginidad de un papel inmaculado, todas tus obsesiones, manías del caníbal incontrolado, y no te deja vivir. El miedo te hace pensar que tus borracheras son normales, lógicas, y alabas tus gritos de poeta, de pintor, gritos encerrados en un corral de cabras, y no te deja vivir. El miedo te hace pedir perdón en tus noches de oscuridad por todos tus asesinatos, aunque la luz del sol hace que tu memoria se vuelva perezosa y hasta olvidadiza, y no te deja vivir. El miedo. ¿Qué es el miedo? Una escalera infernal interminable que escalón a escalón meditas si no tiene fin, y no te deja vivir. El miedo es taparte los oídos para que no suene el sonido del beso, taparte los oídos para no escuchar un te quiero, y no te deja vivir. El miedo es decir, te he querido siempre, sin ti no puedo vivir, si sabes que no es verdad, y no te deja vivir. El miedo es tomar prestado todo lo que te apetece, sin pensar nunca que lo vas a devolver, y no te deja vivir. El miedo es llegar a la mitad de un camino, secarte el sudor y decirte a ti mismo, ¿qué pasa si no pienso seguir? Y no te deja vivir. El miedo es pensar que existe New York y no te deja vivir. El miedo te hace actuar de forma hipócrita. Que seas muy feliz. Te deseo lo mejor. Pásatelo bien. Diviértete pero mucho. Pero tú no haces nada, solo contribuir con tu desprecio, y no te deja vivir. El miedo te hace tratarte de tu enfermedad inconfundible, el olvido. Te hace comprarte un colchón amarillo y pasearlo por la arena blanca, y no te deja vivir. El miedo hace que colecciones cadáveres una vez consumidos por los gusanos de tu conciencia, y no te deja vivir. El miedo hace que tu voz sea queda, que nunca se alce un palmo, en la lucha por la verdad, en la lucha por tus sentimientos, y no te deja vivir. El miedo hace que se bloqueen tus cuerdas vocales, impidiéndote articular cualquier tipo de sonido. Mejor grito, angustia, y no te deja vivir. El miedo hace que me mee por las patas abajo cuando veo esa roca oscura sobre un mar cielo azul verdoso de mi niñez, y no me deja vivir. El miedo me ha conducido a eliminar todas las células, muertas, de mi piel, de mi cuerpo, abrasadas por la sal. Pero ¿y mi alma? ¿Existen células? Y no te deja vivir. El miedo hace que cuando te veo sentada en la silla opaca, vestida de rojo, fumando un cigarrillo, la mirada perdida en un infinito azul, me ponga muy nervioso y no pueda vivir. El miedo me hace pensar que el aburrimiento, la apatía, se transforman en placeres ocultos y no me deja vivir. El miedo hace que me aburran todas las absurdas tonterías y todos los subnormales que la llevan por bandera. No les pienso hablar, y no me deja vivir.